Isai bung 36. Isai leh Hezekia. Kumpipa Hezekia a kum 14 kum in hichi ahong hi a, Assuria gam kumpipa Sennacherib tuh Juda gam a kulh nei khua tengteng sim dingin a va hoh tou in a la ta hi. Assuria kumpipan Lakish akipan Jerusalem a kumpipa Hezekia kiangah sepaih hon tampipi toh Rabshakeh a sawl hi. Huan dil sak nung tuilakna kiangah puansawp mi loubuk lamlian ah a ding uhi, a ding hi. Huchiin kumpipa inkuanpihte tunga heutu a om Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sebna, tanchin gelhmi Asaph tapa Joah kiangah a hong suk uhi. Assuria in Jerusalem a vauna. Huan Rabshakeh in a kiang uah, Hezekia kiangah hichiin a gen un, Kumpipa thupitak Assuria kumpipa in hichiin a chi, Na muanna kingakna bang ahi mai a, kidouna dinga na lemtheihna leh na hatna zaw thu lel ahi ka chi kha, kua muang a ka tunga hel na hi mai a, ngaiin, hiai sial luang chiang khun kitan Aiguptate muang na hi ve. Huai mi na muan leh na khut ah a sun ding hi. Aigupta kumpipa Pharaoh ah zaw amah muangte tungah huchibang ahi, ahihkeileh ka kiangah Toupa i Pathian uh ahi ka muan uh na chih leh, amah pen Hezekia in Judate kiangah leh Jerusalem kiangah, hiai maitam ma ah kia na biak ding uh ahi chiin a mun sangte leh a maitamte lakmangsakpa hilou hia? Huchiin hehpihin ka pu Assuria kumpipa kiangah thu chiamin, huchiin ken sakol 2000 ka hon pe ding, nang a tung ua tuang dingte na muh theih peuh ding leh, bangchiin kangtalaite leh sakol tungtuang mite thu ah Aiguptate tungah na muanna nga a, ka pu sikha neupente laka heutu khat leng na nan zoh ding. Huan hiai hihse dinga sim dingin Toupa panglou a hong paitou ka hi ahia? Toupan ka kiangah, Huai gam sim dingin hohtou inla, hihsia in a hon chi, chi un, a chi hi. Eliakim leh Sebna leh Joah ten Rabshakeh kiangah, Hehpihin na sikhate Syria pau in hon houpih in, huai ka thei thei ngal a, kulhbang tunga mite zakin Juda pau in hon houpih nawn ken, a chi uhi. Himahleh Rabshakeh in, Ka pu in na pu kiang kia ah leh nang kiangah hiai thu gen dingin a hon sawl a hia? Kulhbang tunga tute noute toh amau ek ne ding leh amau zun dawn dingte kiangah a hon sawl ahi zaw kei maw? a chi hi. Huchiin Rabshakeh a ding a, Juda pau in ngaihtakin a kikou a, Kumpipa thu, Assuria kumpipa thute ngaikhia un. Kumpipan hichiin a chi, Hezekia khemin a om nuam dah un, aman lah a hon humbit thei kei ding. Hezekia in Toupan pel louin a hon humbit ding, hiai khopi zaw Assuria kumpipa khut a piakin a om kei ding, chiin thu gen mahleh Hezekia gen ziakin Toupa muang nuam tuan dah un. Hezekia thu ngaikhe kei un. Assuria kumpipan lah hichiin a chi ngal a, Thilpiakin hon kithuahpih unla, ka kiangah hong paikhia un, michihin a grep gui apan leh michihin a theipi kung apan ne chiat unla, michihin a tuikhuk apan tui dawn chiat un. Ka hong pai a, noumau gam banga buh leh uain omna gam, tanghou leh grep huante omna gama ka hon paipih matan Toupan hon humbit ding, chi a. Hezekia in a hon khem khak leh pilvang un, namte pathiante Assuria kumpipa khut apan a gam uh a humbit ngei ua hia? Hamath leh Arpad te pathiante koi a om ahita ua? Sepharvaim te pathiante koi a om ahita ua? Huai Samaria khua kei akipanin a humbit ta ua hia? Huai gam pathian tengteng laka kuaten ahia kei akipan a gam uh a humbit uh? Toupan Jerusalem khua kei akipanin a humbit mahmah ding maw, chiin a chi hi. Amau bel a dai dide ua, thu khat lel in leng a dawng kei uh. Kumpipa thupiak amau a dawng kei un chih ahi ngala. Huchiin kumpipa inkuanpihte tunga heutu a om Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sebna, tanchin gelhmi Asap tapa Joah ten a puansilh uh botkekin Hezekia kianga a hongpai ua, Rabsakeh thugente a hilh uhi.